nastavniče pravoslavlja, učitelju pobožnosti i čistote, svećnjače vaseljene, Bogo nadahnuti ukrase arhijereja, Martine premudri, učenjem Tvojim sve si prosvetio, sviralo duhovna, moli Hrista Boga, da spase duše naše. Nasladivši se uzdržanja bogomudri, želje telesne si umrtvio, pokazavši se kao onaj koji je verom uzrastao i kao rajsko drvo života si procvetao. Martine, Oče sveti.